Piorsarsimassutsikkut kingornussat tigussaanngitsut pillugit isumasioqatigiinneq ullumikkut naammassineqarpoq. Kingornussat tigussaanngitsut soorlu tassaasinnaapput qimussertarneq, nerisassiortarneq, qajartortarneq eqqumiitsuliornerlu. Kingornussat tigussaanngitsut suuneri pillugit itisiliisitsissaagut. Niviarsissat futsalimik isikkamik arsaallutik Nuummi unammilerpata iligiit arfinillit peqataatitsisussanngorput. Niviarsissat unammisarneri qaqutigoorpoq, taamaattumik tamanna pillugu pulaartoqarumaarpugut. Islandermiut Heisti Nuummiittut atorluarneqaleriartorput. Heisteriartuutigalutalu aamma paasisassarsiorumaarpugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maanna siunissamilu piorsarsimassutsikkut kingornussat tigussaanngitsut sammillugit ulluni marlunni kingullerni isumasioqatigiissutigineqarput. Kingornussat tassaapput assersuutigalugu qimussertarneq, nerisassiortarneq, qajartortarnerlu. Tamanna pillugu isumasioqatigiissitsinermi peqataasut ilaat nassuiaatipparput. Kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut. Maanna siunissamilu kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut tammannginniassammata, siunissamilu iliuuseqarnikkut nukittorsarneqarniassammata, isumasioqatigiinnissamut qaaqqusisuusup kulturimut naalakkersuisutta isumasioqatigiissitsinini taamatut oqaatigaa. Ilaqutariitsinninngaanniit nuannersortai pigivagut. Qanittuaqqami soorlu aanaakku assii amiinnarmik atornikuupput. Mersorsinnaanngikkunik qajaq kivissooq. Tamaavitta pigivarput. Aamma avatangiisitsineq malussarinneq. Sila suna tamaat, harmoni qanoq oqassaanga. Ataqatigiilluarnermik immaqa inuullutik. Taava inuttut suli taanna pigivarput. Maanna siunissamilu kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut. Taama qulequtalimmik kulturimik suliallit, kommunineersut, politikerillu ulluni kingullerni marlunni Hotel Hans Egedemi isumasioqatigiipput. Kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut ukuunerarpaat assersuutigalugu qimussertarneq, nerisassiortarneq, qajartortarneq, eqqumiitsuliortarnerlu. Aaqqissuisunit nassuiaatigineqarpoq pingaaruteqartoq kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut pigiinnarnissaasa sammineqarnerunissaat. Ileqquusummi inuit ingerlatariunnaassappatigit nutaanngorsaajuaannarnerup, nunarsuarmioqataanerulernerup, illoqarfiit akornanni nuttarnerup, silap pissusaata allanngoriartornerata kingunerisaani kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut ilaasa tammariartornissaat aarlerinarmat. Taavami qanoq iliortoqassava? Isumasiortoqareerpat imaassava kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut siunissami inuiaqatigiinni erseqqarinnerulerlutillu ataqqineqarnerulissasut? Atuakkiorujorpunga meeqqanut. Taava assut soqutiginartikkakku, tiguneqarsinnaasut qajaq, qimusseq, imaluunniit qamutit. Assigiinngitsut ilaasussaagami atuakkami. Kisianni tigussaanngitsut naleqartitakka, inuunermi pingaartitat, pikkoriffiit, taanna inuusaaraq nalisussaagamiuk. Aamma qanoq. Ja, suna pikkoriffiginerlugu taavalu silarsuaq namminersat. Siunissami piorsarsimassutsikkut kingornussat tigussaanngitsut pillugit suliaqarnerup nukittorsarneqarnissaanut atatillugu isumasioqatigiinnermi peqataasut pingasut suleqatitta Tungutaq Larsenip ualeq manna oqaloqatigai. Isumaqarpoq, iluaqutaavoq aamma taamatut oqaasinnguilluni una kulturikkut kingornussagut tigussaanngitsut isitsinnik isigisinnaanngisagut aamma oqaasinngorlugit, oqaatsigut atorlugit taamatut timitaliineq, imaluunniit timitalerlugit oqallisigalugit pingaarmat. Isumaqartorujussuuvoq ullut kingulliit ukua. Ja. Taamatut oqallisigalugit iluarpoq. Pissarsiaqarnarlunilu aamma uannut aamma allanullu qularinngilara pissarsiaqaataassasoq. Illit qanoq tigussaanngitsut imaat siunissaq eqqarsaatigalugu iliuuseqarfigissavat suna sakkugalugu? Uanga ullumikkut, ulluni makkunani ilaanniinnut peqqutaavoq immaqa atuarfeqarfinni qanoq pisoqarnersoq saqqummiutilaarakku. Una annerusumik ilinniarfissuarminngaanniit ilinniartitsisunngorniat qanoq atuartitsinitsinni eqquttarnerigut taakkua kulturitsinnut atassutigisagut uagut. Taava taakkua soorunalimi una immaqa anguniakkanut sinnattunut akuussaaq ila ikioqatigiinnerusinnaavagut. Assigiinngitsut sumiiffia peqqutaalluni atuarfeqarfik nukittorsarniarutsigu atuarfeqarfiup iluani ikioqatigiilluta meeqqat atuartut, atuartuutigut paasisassaanik, anguniagassaanik ikioqatigiilluta anguniarniartigit. Nalunngilara massakkut taamaattoqartoq, soorlu katersugaasivimmi uagut ilinniarfissuarmi atuartitsinitsinni atortorujussuusarparput paasissutissanik aallerfigalugit, pilersitsiffigalugit, taavalu suleqatigiiffiit assigiinngitsut anguniartarlutigit. Inuit takorloortarpaat atuarfimmi pisuummat atuarfiit iluanni pisoqartoq. Atuarfiit silataanut pillusi meeqqat takutitsisinnaagussi kingornussanik tigussaanngitsut qanoq iliortassavisi? Soorlu assigiinngitsunik saqqummiininni aamma saqqummiuppara ila uagut alimasissumik atuartitsinermik misissuigatta, qallunaatut fjernundervisningimi, tassani takutikkamikku qanoq atuartitsinermi kulturi eqqullugu atuartitsineq fagi akimorlugit atorneqarsinnaanersut paasissutissat. Taava taakkua eqqarsaatigisinnaapput ingerlallutillu suli. Isumasioqatigiinneq qanoq igaajuk? Soorunalimi isumasioqatigiissuugut ikioqatigiillutalu. Immaqa amerlasuutigut ilaannikkut pikkoriiffigivallaarneq ajorparput anguniagaqatigiitta ataatsikkut kikkususinnaappat, qanoq iliorsinnaavugut, sunaana anguniarneqarniartoq. Amerlanerpaatigut soorunalimi avatangiiseq, imaat avatangiisimut sinaaqqutersuinissaq taanna suliniutigineqartarami. Taava ullut marlunni ukunani neriuppunga sinaakkutassat taakkua pilersinneqassasut suleqatigiinnissatsinnut siunissami pitsaanerusumut angusaqarnissatsinnut aqqutissiuujumaartut. Pauline Knudsen, illit misigittagalissuutit tigussaanngitsut aamma samminniinnermi. Taava tassani tamakkua soorlu takornariat aamma maani takornariaanngitsut akornanniillutit, illit arlaatigut tigussaanngitsut qanoq ilillugit imaat takutissinnaanngussavit arlaatigut angusaqarpit? Uani isumasioqatigiinnermi tassami soorunami isumassarpassuarnik pissarsivunga, inuit assigiinngitsorpassuit peqataagamik. Kisianni una uanga soorlu tunniusseqataavunga maani isumasioqatigiinnermi kulturikkut kingornussat tigussaanngitsut takornariartitsinermi atoraanni taava aamma qanoq takornariartitsinermut qanoq iluaqutaasinnaanersut taavalu aamma taanna kulturi tigussaanngitsoq qanoq takornariartitsineq iluaqutigisinnaaneraa. Tassa periarfissarpassuaqarpoq taamatut imminnut qanoq tapertariillutik iluaqusersinnaanerannik ilaa soorlu kulturit tammartussaagaluit qanoq piujuartinneqarsinnaapput takornariartitsinerup iluani. Kisianni soorunami allaassapput taamatut atoraanni allanngussapput. Kisianni soorlu eqqaavarput assersuutigalugu qimmip tammarnissaa immaqa qanoq kinguarsarpaat takornariartitsinermut atornerata. Soorlu taamatut. Takornariarlu nunaqavissoq qanoq ilillutit suleqatigiissinnaappat? Tassa assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqarpoq suleqatigiinnissamut. Tassa taanna aamma anguniarparput takornariartitsinermi nunatsinni taava takornariat aamma peqataasutut arlaannik susoqartunut peqataasinnaanissaat soorlu kalattoornermi peqataaneq, kalattoorneq ilinniarsinnaavaat, kulturitsinnut pissarsisinnaapput taamaalillutik. Taavalu maani nunaqavissut aamma aningaasatigut taanna pissarsiffigisinnaavaat inuussutissarsiornerminni iluaqutigalugu. Tassa taava nikorfaqatitit aamma maani peqatitit tassa qanoq ilillutit suleqatigissavisigit? Tassa soorunami uagut paassassarsiorfinnik pilersitsinissaq taanna sulissutigivarput, soorunami makkua ilisimasallit allat misilittagaannik aamma pisariaqartitsivugut, neriuppunga siunissami isumasioqatigiinneq una uani killissanngitsoq kisianni aamma siunissami taamatut periarfissinneqaqqissasugut. Maanna sammisamut allarluinnarmut saassaagut, tassa niviarsissat U15-it futsalerlutik illup iluani isikkamik arsarlutik Nuummi unamminissaat eqqartussagatsigu. Tamanna pissaaq ataasinngorpat marsip 20-ani tallimanngorneq 24 ilanngullugu. Aallakaatitsivimmi isersimaqatigakka B-62-iminngaanniit siullermik sungiusaasuat Jakob Spanheden aamma taavalu Michelle Singertaat, illit nivissani anføreriuvutit, tassa illit siuttoraatsit. Taavalu sungiusaasumut ikiorti Emilia Spanheden, tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Emilia, siullermik B-67-imi uku U15 niviarsissat aallartinnera qanoq oqaluttuassartaqarpa? Aasaq atuarfiit freerfeqarnerini arsaattarfimmiittorujussuugami niviarsissat. Siornatigut assammik arsartartut sungiusartarnikuusakka arlallit kammagiiaarlutik arsaattarfimmiittarami. Jaakulu sungiusaagaangami ikiuuttarnikuugami, nalunngisarisorujussuugamigit. Pikkunaalliorami assut susassaqaratik hallip matoqqanerani. Uku panippullu kammagiinnermut. Qaa sungiusaalerniaritsi. Taava tassami feeriariaratta uagut aamma ilinniartitsisuugatta. Kinaana naameerniassavaa piumassusillit. Aallartippugut, nuannisarluta, hyggerluta. Taava apilernerani sunaaffa aamma futsalerusuttut. Aamma B-67 taamanikkullu attavigereertarnikuugamitigut sungiusaarusunnersugut piffissaq killiorsoraluta itigartittarnikuugatsigit. Piumariarmata taava iluatsiinnarlugu B-67 futsal niviarsissanik aallartisarpoq tassanili. Ja. Taakku niviarsissat taava tassa aallartimmata qanoq soqutigineqartigiva? Sungiusartut ikapput. Kisianni aamma ukiut siammasillutik imannak paasillugu 16-ini, 16 tikillugit immaqa 11-ini ukiullit sungiusaqataasarlutik. Taava futsalimi illup iluani iseriaratta annikillipput, taava aamma kisianni klubbini allani pilersitsisoqarnerup kingunerani siammarterlutik taamannak. Ja. Jaaku, tassa illit sungiusaasuuvutit, uani sungiusaagaangassi suut pingaartitarisarpisigit? Piumassuseq, taama suleqatigiinneq, taama tassa oqaloqatigiittussaapput ila, ikioqatigiittussaapput. Fokus, taanna aamma pingaartorujuugatsinnut. Ja. Træneraangatta tamarmik sukataartarput. Piumassusaa taanna nukiffigivaa. Taava aamma Æreskov Børnecup takutippaa taanna. Ja. Tassa nukiffigivaa taanna. Ja. Una oqaluunnissaq taanna pingaaruteqartinneqarparsi. Sooruna taanna pingaartigisoq taanna oqaluunnissaq taamannak? Tassami holditut suleqatigiittussaapput. Futsal holdsportiuvoq. Taava angusaruussukkuni taava holditut suleqatigiittariaqarput. Taava kommunikation, det er vigtigt. Ja. Så. Aatsaat eqqaatsiarpoq una Agerskovip unammisitsisinera. Assit maanna nuisilaassavagut, tassa ukua nuisitassavut Agerskovip unammisitsineraninngaanneersut aajukua. Tassa Børnecuppimi taanna nukappissap unamminerisa nalaanni sungiusarnermut atatillugu tassa nivissat unammeqataapput. Michelle, illit tassa Singertaat anføreriuvutit Iligiinnut. Uani unamminissinni illit suut misigisaqarfigaagit? Misigisakka amerlasoorujussuupput. Aatsaat misilippara futsalimi arsarlunga illup iluani. Taavalu holdit aatsaat taakku misilippakka. Nuannertorujussuuvoq taavalu ataqatigiinnerulerpugut qanoq. Qanigilerulerpugut holdeqatigiilluta. Ja. Nukappissani uani unammivusi. Qanoq misigiffiuva taanna? Siullermik qanoq artorsarnalaarpoq, sukkapput taavalu qanoq ikioqatigiinnerusariaqartutut qanoq paasivarput tassani qanoq nipitunerusumik oqaluussissanertugut taavalu forsvarangrepilu qanoq iliortassanerigut. Forsvar tassani ilikkarparput. Aerskov børnegruppernitsinni. Ja. Ilikkagaqartorujussuuvugut tassani. Taavalu qanigiinnerulerluta. Taakku imanna arsaqatigiinnissaq, manivissaq arsaqatigiittarnissaanut illit soormi taava ilanngukkusussimavit? Qanga mikillungalu immaqa arsartartoorusunnikuuvunga, arsartartoorusuppunga. Taava aperinikuuakka uku sungiusaasakka, sungiusaarusulernersut, taava akuersimmat arsartalernikuuvunga. Taava nuannarersuarlugu saniatigut aamma håndboldertarlunga. Ja. Tassa timersorneq ilinnut taanna pingaarutilerujussuarpasippoq. Pingaarutilerujussuuvoq. Ja. Emilia, una unamminissaq tassa GM Futsal U15 K-mik taaguuteqartussaq Ilulissaninngaanniit Nuummiit Qaqortumiit aamma Tasiilamiit peqataaffigineqassaaq iligiit arfinillit katillugit peqataassallutik. Aaqqissuunniarnera qanoq ingerlasimava? Aaqqissuussilluni, aaqqissuussinikuupput kialluunniit nalunngilaat qanoq pikkunartigisinnaanersoq. Ulapinnarpoq assut. Kisiat nalunngilarput nammineq piumassutsimik sulisartuusugut soorlu taamaaliornerluta. Soorlu una Aerskov Børnecuppimi ilaaffiginera, meeqqat nuannaarnerat, piumassusininnerat, kammattaartornerat, inuttut aamma ineriartornerat, ersarittarnermut, nallerneqarsinnaagunanngilaq. Pikkunarpoq maannakkumut, nalunngilarput kisiat naammassigutta imminut akilersimassasoq. Tassa ataasinngornermiit tallimanngorneq ilanngullugu unammisaqattaarfiusussaapput. Kisianni aamma tassaniatigut allatut iliorsimagussi pissuseq sapaatiuppat aamma immikkut aaqqissuussaqarlusi. Suna? Ja. Unaagami nalunngilarput KAK oqariartuutiginikuugaa niviarsissat arnat futsalertut amerlaleqqullugit. Kisianni nalunngilarput aamma puparnerup kinguneranik ilaatigut aamma puparnerup kinguneratigut, niviarsissat unittartut, timersussaartartut. Suna peqqutaarpiaanersoq naluarput kisianni uagut timersoqatigiiffittut B-67-iminngaanniit akisussaaffik tigujumanikuuarput sammisaqartikkusullugit ukua, 80 tungaanut, 100 tungaanut, GM-ernitsinni ilaasussat sammisaqaqatigeerusullugit, ataatsimoortilerusullugit. Sungiusaasut sineriamminngaanneersut, ataatsimeeqatigiittarpagut Jaakulu, Messengerikkut paasissutissat, ataqatigiinnissaq, aamma nalunngilarput ataqatigiilereertut niviarsissat social mediakkut allaqatigiillutik. Taamaammat aamma qanoq sapaatiuppat sammisaqartissavagut Tusaannga suleqatigalugu mental sundhed pillugu saqqummiussissuugut Hotel Hans Egedemi. Niviarsissat tamarmik peqataallutik sungiusaasullu. Neriulluta timersornerup avataatigut aamma una qanoq ornitassaqartuaannarputit imannak paasillugu, oqaloqatiginnittuaannarsinnaavutit Tusaanngami attaviginnikkuit, holdeqatit attavigiuaannarsinnaavatit, timersuutip iluani aamma ikioqatigiinneq pikkunartorsioraanni saaffissaqartuaannarneq taanna oqariartuutigerusullugu. Ja. Ja, uku unammisaqattaarnerit ataasinngorpat aallartippata sinerissaminngaanniit eqqarsartoqaruni soqutigineq malinnaavigerusunnat. Qanoq malinnaasoqarsinnaava? Tassa B-67 Facebookiani linkeqassooq. Taava tassani livertoqarumaarpoq. Taava malinnaassinnaapput tassuuna. Soormita ilissinnut pingaaruteqarsimava taamannak sinerissamiit aamma soorlu malinnaasinnaanissaat? Tassa angajoqqaat aamma imaattoq saniarin, imaattoq angajoqqaat allat aamma isiginnaarusuppai ila. Nuummiut kisimi imaattoq taakkua isiginnaartussaanngilaat, nunat tamaat isiginnaaqqusaappoq ila. Taava ulapinnikuuvugut Taanna livernissaq iluatsillugu, kiisami iluatsippoq. Ja. Agerskov børnekoppertoqarnerani livernik kusanartorujuuvoq ingerlannikuugami. Taanna ingerlateqqikkusunnikuuarput. Kisianni nalunngilarput atortorissaarutit akikitsuunngimmata. Namminerlu piumassutsinni sulisuulluta. Kisianni ilungersuutigivarput siulittaasugut siulersuisut suleqatigalugit. Taamaammat aamma una pingaaruteqartikkatsigu B-67-iminngaanniit niviarsiaqqat sineriammi aamma nittarsarumallugit. Futsal Kalaallit Nunaanni niviarsissap akornanni aamma annertusarniarlugu. Michelle, illit siuttuugavit Iligiinni anføreriullutit. Ukua holdeqatitit ataqatigiilluarnissarsi anguniarlugu illit qanoq iliortarpit? Ataqatigiilluarnissarput anguniarlugu qanoq. Qiimmassartarpakka imaluunniit soorlu oqaluullugit arlaannilluunniit soorlu. Trænernermi arlaannik kukkulaarpata. Taajunngilaq aamma ajunngilaq ilikkassavat soorlu ilikkassavat aatsaat kukkoqattariarluni aatsaat ilikkartarput. Soorlu oqaluulluarnissaat taanna, ja. Ja. Assininngaanniit nuisitseqilaassaagut tassani Agerskov Børnecuppiminngaanniit aajukua unamminissinninngaanniit nuannersorujussuit. Unammineq aallartileraangat soorunami pissangalaarneq. Isiginnaartorpassuit. Tamakku arlaatigut pissanganalaanngitsoortarnavianngilaq. Illit taava anføreritut ilitit qanoq oqaluuttarpigit? Siullermik isiginnaartut. Niviarsiaraalluni ila nukappiaraq isiginnaaraangat ittoornartaami. Taava soorlu niviarsiaraaterpassuit imaattarpugut. Taakku puigorlugit taava nammineq soorlu sanasarpugut assiaquttaq. Soorlu taamaattoq. Assiaquttaq taava soorlu isiginnaartut puigorlugit maannakkut baanimiippugut baani fokusererfiginerulaartigu. Tamakkua. Taavalu imminut patittalaarluni soorlu. Pissanganeq piiminiassammat qanoq. Oh ja. Ja. Taava imaassinnaavoq ima angerlarsimaffippassuarni inuusuttut eqqarsartut, soffarluni iluarneruvoq imaluunniit mobilerluni iluarneruvoq, eqqissisimaarusunneruvunga. Imaluunniit ittoortut timersoqataasalerniarlutik. Illit qanoq pilerisaarisinnaavit ukua inuusuttoqatitit pilerisaarlugit? Pilerisaarsinnaavakka klubbit amerlasoorujussuupput immaqa illoqarfiit tamaasa klubbeqarput. Ornigussinnaavutit Facebookeqarunik alakkaannarsinnaavaat qaqugu trænertarnersut. Taava orniguinnarsinnaavutit ittoorninngillat aamma holdit allat imaapput. Inuk ataaseq imaluunniit amerlasuut ammasuupput taava tikilluaqqussavaatit. Taavalu timersorneq nuannersuarpoq qanoq. Timersorneq misilikkaanni unitsinnaveernarsuartarpoq. Oh yes, torrak. Naggataatigut Emilia, tassa unamminerit ataasinngornermi tallimanngornermi ingerlareerpata aamma allanik pisoqaqqittussaavoq, suunuku pilersaarutigigisi? Ja, GM unnaammassippat aasaru aamma GM silami isumagissavarput, nalunngilarput sinerianiittut holdit ikannerusut, amerlanerusut, neriuppugut aamma tassani tikittoqaqqikkumaartoq. Taava taassuma kingorna B-67-iminngaanniit aamma fodboldskole imaattussava-, ingerlatissavarput, taassumalu kingorna holdit sisamat B-67-iminngaanniit uagut akuulluta, Dana Cupperiassuugut Danmarkimi Hjørringimi. Ja, nuannerluinnarpoq oqaluuserisarput. Kissaatiginnassavassi ataasinngorpat aallartilerussi unammisaqattaarnerni ingerlalluarnissassinnik kissaaterujussuarput, siunissami ajunnginnerpaani kissaappassi. Qujan. Qujan. Ja. Maannalu tassa sammisamut allamut saattussanngorpugut, tassa timersornermiit Heestinut saattussanngoratta. Islandermiut Heesti Nuummi ukiuni kingullerni marlunni takussaaleriartortut atorluarneqaleriartorput. Hiistilli uku sumut atorneqartartut tamanna paasiniarlugu suleqaterput Salomina Tobiassen hiistiutilinnut Visca Horsesikkunnut hiisteriaatigaluni paasissarsioriartorpoq. Ja. Texas koorput Amerikami hiistertarsimapput. Kisiannili aamma 1970-ikkut ingerlaneranni uanga illoqarfigissanni Qeqertarsuarmi hiisteqarnikuuvoq. Taamanili hiisterama aatsaat hiisteqqippunga. Maani Nuummi aamma hiisternissaq periarfissaalernikuuvoq, tassa namminersortut hiistiutillit Visca Horsikkut maani qinngutsinni hiistiuteqarput qulit katillugit, tassa islandermiut hiistii. Taannalu taakkulu ilaat Naalami atilik uani hiisterfigalugu misilippara. Kom så, Naala. Hiistini quliusuni takoqqammisarput tassaavoq Naala. Inuimmi hiisternermik soqutigisallit manna ornigartarpaat. Hiisternissamik neqeroorutit Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut inuusuttunullu sullissivik angajoqqaallu suleqatigalugit pisarput. Nuannertaqaaq. Nuannersorpassuaqarpoq aamma sakkortoorpassuaqartarpoq. Ukiut imaannaanngittaqaat kisianni sila nuannersigaangat, marsinngoraangat nuannersisarpoq. Kulunnguaq oktoberimi hiisteriartalerpoq. Tamannalu sapaatip akunneranut ataasiarluni pisartoq nuannaraa. Kulunnguaq Olsen, illit maanga hiisteriartarputit. Qanoq ippa hiisterluni? Nuannerpoq. Qanoq sivisutigisumik hiistertarpit? Immaqa. Ha? 15 minutter missaani? En time. En time. Immaqa. Aas, halv timeiluunniit. Qanoq ittarami, qanoq misigisimanarpa hiisterujoorluni? Nuanneq. Tassa oqarpoq aamma eqqissinartartorooq. Illit qanoq misigisarpiuk hiisterannut? Nuannertarpoq. Qanga hiistertaleravit? Oktoberimi. Misileqqaalerakku pissanganarpa? Ja. Massakkut qanoq ippa? Nuannerpoq. Hiistiutillit namminersortunik pigineqartut Visca Horsesikkut Nuummi hiisteqalernissaanut ukiuni tallimani piareersareerlutik Nuup ilaani Qinngutsinni 2020-mi aasakkut aallartipput. Pingaarnertut hiisterneq neqeroorutaavoq. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut inuusuttuaqqanullu sullissivik suleqatigalugu meeqqanut inuusuttunut immikkut pisariaqartitsisunut hiisternissamik neqerooruteqartarpoq. Tamatumali saniatigut inuit allat soqutiginnittut periarfissinneqartarput hiistertitsisarnerlu nuannarineqarpoq. Uanga iluarisorujussuara. Qanoruna. Iluaqutigersuarpaa. Angsteqarniminut eqqissinarivaa. Inuup qanoruna. Qilanaarutissaqarluni pisarpoq. Meerarisamut eqqissinartuunera angajoqqaatut qanoq ippa? Iluarsuarpoq. Malunnaqigami aamma qanoq taassavara. Qiimmassaatigalugu piumassuseqalerluni. Qilanaarluni. Nuannaarluni. Yes. Pulaartugut nutaat isertut pingasut tikilluaritsi. Qujan. Tassaapput siullermik Visca Horsesip hiistiutaanik aloqusersuisartoq Mads Heilmann Nielsen kiisalu aamma hiisternermi nuannarisallit Katsi Frederiksen aamma Pipaluk Lund Olsen aamma tamassi tikilluaritsi. Siullermik Mads, illit Visca Horses Nuuk 2020-mi aallartippoq, taamanilu illit aatsaavissuaq una hestilerineq misilittalerpat. Qanoq ilillutit una tassunga ilannguttutit? Aappama hestit nuannarisorujussuugamigit. Taava tikimmata alakkarpagut. Kikkuunersut hestit alakkarlugit qanittuunersut. Taava paasivarput piumassutsikkut ikiuuttoqarsinnaasoq. Taava ikiuuttalerpugut. Taava piffissaq ingerlariarmat aappara aperitikkami piginneqataalerusunnersoq. Akuersigami piginneqataalerluni. Taava tassanngaanniit aatsaat uanga hestit qanillivakka. Ja. Tassa siornatigut hestilerinikuunngisaannarlutit aatsaavissuaq, tassa hestit qanillivatit. Taanna hestilerisaleqqaarneq aallaqqaataani qanoq misigisaqarfigaajuk? Pissanganartorujussuaq, pissanganikuuvunga assut hesti, tassami. Uumasuugami angisuut, nukittuut, takusarlugit soorlu hestertut. Qanoq oqigititsiginersut, pangalittut hestit inuit oqigalugit. Qaqeqqarama assut pissangasorujussuuvunga. Ja. Ja. Ilissi Katsi, Pipalullu hesternermi ilissi sungiusimasaqarnerujussuusi, aamma illoqarippusi. Siullermik una hesternermi una sungiusimasaqarnersoq qanoruna aallaaveqartoq, Katsi? Tassa ila Kujataani pingaartumik savaateqarfinni hesti nalinginnaasuuvoq, savarniarnermut atorneqartarpoq. Kisianni uagut meeraallutalu immaqa pinnguatullu sooq ila isiginerullugu silami pinnguarluta hesteqattaartarpugut. Taamatut tassa silatsorpugut hestilerisarluta. Ja. Aamma illit silattuuppat tassa hesti akornanni. Savaateqarfimmi peroriartorama qanisartuuni. Taava tassa meeraanerput naallugu hesteqarnikuuvugut. Taava sungiusimavara tassa hesterlunga. Pingasut sisamat tallimat ukioqarluta nammineq hestertalerpugut. Taava tassa meeraaneq naallugu hesterpunga. Ja. Hesternermiuni una suna misigissusaasartoq? Kiffaanngissuseq, pinngortitaq. Toqqissisimaneq, ila soorlu Mads eqqaareeraa nukittoorujussuupput hestit. Kisianni aamma tassa toqqissisimatitsipput arlaatigut, kisimiititsinngillat. Ja. Illit qanoq misigiffigisarpiuk, Katsi? Immaqa taanna ila pinngortitamiikkaangatta silamiilluta suna tamaat iperaqqinnaarlugu kiffaanngissuseq misigisarpara. Uanga taanna nuannarinerpaavara hestimi soorlu silasunni hestitikka imminioqqissaarluni. Ila hesternissami pingaaruteqarami timi maligeqqissaarnissaa annilaanganani toqqissisimalluni. Hesti eqqaaniileraangatta malussarissutsigut aamma ersarissisarput. Kisianni meeraanitsinni taanna uagut eqqarsaatigivallaarneq ajorparput. Aatsaat uanga massakkut inersimasutut taanna maluginiarnerulerpara, qanoq hesti malussaritsiginera. Kisianni meeraalluta immaqa sumi isumataqanngittagaaratta hesti toqqissisimaffigiinnartarnikuuagut. Ja. Mads, una Viska Horses eqqartoqqilaarnerujarutsigu eqqarsartoqaruni hesti, ila massakkut hesti takussaalertorujussuunikuupput maani Nuummi. Nuummi hestertartunut ilanngukkusuummerani qanoruna iliortoqartussaasoq? Facebookikkut saaffiginnittoqarsinnaavoq. Saaffiginnittarfiup aamma Facebooki. Tassuuna saaffiginnittarput. Ja. Ukua hestiutigineqartut tassa Islandimeersuupput. Una taassuma taakkua hestit sunaana allaanerussutigigaat hestinut allanut sanilliullugu? Uanga allanut naluara. Allamik misilittagaqarnginnama hestinik. Kisianni ukua uanga oqarnerusut eqqissinartut misigisarpakka. Aamma paasisinnaavara terapihestitut atorneqartartut. Paasisinnaavara taamatut atorneqartarnerat. Imminut nassaarinartarnermik soorlu eqqissisimasariaqarpoq. Aamma hestip ingerlaannaq malugisarpaa taamatut toqqissisimanngikkuvit, nuannaaruit, kamakkuit, aallaamaguit. Ja. Tamaasa malugeqqissaarsinnaasarpaat. Ja. Arlaatigummi suleqataarusussagaanni, suleqataarusuummersimagaanni tassani Viska Horsesimi, qanoq suut piumasaqaataapput suleqataanissamut? Piumasaqaataat, Soorlu hiistertarniaraanni, nammineq hiisteqarniaraanni tassami. Weekendini ikiuuttarnerit ullaakkut inaat piareersarnerit. Nerisassanik tuninerit. Tassami. Ikiuuttaraanni hiistersinnaalluni tassami. Soorlu uku marluk aggertariaannaapput ikiuullutik. Taava hiistertalersinnaapput taamatut. Imaluunniit aamma ikiuukkiartortoqarsinnaavoq sungiusartillutillu aamma. Ja. Ukiummi utoqqaassuseq meeqqat eqqarsaatigalugit ukiut qanoq tassa killilersorneqarnikuuppat, kikkut qassinik ukioqalereersimasariaqarpat? Pitullugit kalillugit 30.000 taasarparput. Marlunnik ukioqalereersimasussaapput. Taava ridelejre. Pikaniillutik aasakkut sungiusarneqarlutik arfinilinnut ukioqalereersimasussaapput. Ja. Aloqusersuineq taanna qanoq allaqqammat naluillugu soorunami aallartipputit. Tamanna qanoq illit misigisaqarfigaajuk? Aamma pissanganartorujussuuvoq. Oqaatigereernittut nukittuupput taakkua. Taava tigummisaq taanna tukersigaangama sakkua tigummillugu pissanganartupilussuuvoq. Taava malugisinnaallugu qanoq nukittutiginersoq. Ja. Kisianni taanna ataqqeqatigiinneq pingaartorujussuuvoq. Hiistip ataqqissavaanga uanga ataqqeqqissaassavara. Ja. Taava una sungiusarneqarnerit aamma immikkut oqaluttuassartaqarunarpoq. Ja. Suu, tassa aappaa piginnaqataalereersoq. Hesteskoen taassaaq ullumikkut aatsaat paasigakku aloqutami ateqartoq. Suli pulatinnginnakkit. Hesteskolersuisarput taamanikkut Islandimioq, uumasut nakorsaat. Taava taanna nuuttussanngormat allanik hesteskolersuisoqarsinnaannginnammat aperivaanga uanga ilinniarusunneriga. Aamma taava akuersivunga. Ja. Taavalu aatsaat tassani aatsaavissuaq misilillugu hesteskolersuillugu. Ja. Pikkorissiartorpunga. Taava massakkut imaatsinniarparput, kujuttarparput. Soorlu uanga skolersorukkit, taava tulliani Danmarkiminngaanniit takkuttoqassaaq. Uanga kukkusakka aaqqissuukkiartorlugit. Taassuma taava uanga tullia, taava tulleriiaalluta. Hesti kukkusumik aloqusersunnginnissaa pillugit. Taava Danmarkiminngaanniit immaqa skuup qillariartorneqartoq. Katsi aamma Pipaluk, ilissi una taamanna Nuummi hiisti takussaalernerat ukiorparujussuarni takussaanikuunngillat aatsaat ukiuni kingullerni nutaajullutik suli. Taamanna hiisti takussaalernerat ilissi qanoq isumaqarfigaasiuk Pipaluk siullermik? Nuanneqaaq. Aamma torraqaaq una meeqqanut terapeutitsillutik atornerat. Ila soorlu Mads oqareerneratut eqqissinartarami, sungiusimallugit eqqissinartarami hiistit. Taavalu soorlu ataqqisassaapput, aamma illuannik ataqqinnissappata taava ila ataqqisassaapput. Taava taamaasilluni ila immaqa uanga nammineq misigisarnikuuara meeraallunga ineqarooq qamani ila eqqissineq hiisternermi. Tassa taanna kiffaanngissuseq taavalu ila toqqissisimaneq. Ja. Taamaammat torraqaaq. Taamatut Kujataaniinnaanngitsoq kisianni aamma Nuummi, Sisimiunimi aamma peqarpoq. Taamatut atigaalerneri. Taava ukua islandimiut hiistit nunatsinni tulluarami ila, uku hiistit angisuut Danmarkimi hiistit taakku qiussapput. Taava uku islandimiut hiistit ila qaqqaseersinnaallutillu pigamik. Taamaammat nunatsinni taakku tulluartorujussuupput hiistit. Ja. Katsi illit aamma suleqataallatsiartareersimavutit aamma. Taamani maani hiisteqalernera Nuummi qanoq iluaqutissartaqarsoraajuk? Siullermik alutorsaatigeqaarput. Taavalu soorunami aamma alaatsinaaffigalugit ila uagut qanoq aamma taakkununnga ima peqataasinnaanerluta. Taava weekendiniunerusoq meeqqanut nusukaasarpunga taamatut ikiuullunga. Kisianni aamma uanga nammineq nuannaarutigeqaara maani hiistersinnaagama aamma meeqqakka taamatut misigisaqartissinnaallugit, kaammattuisarpunga aamma allanut meeqqanik misileeqqusillunga. Qanoq Kujataani taanna kulturi pigisarput, qanoq taasarpaat, ilitsoqqussarput, sungiusimasarput maani aamma piulersoq nuannaarutigeqaara. Oqarputit aamma ullumi oqaluutillatsiaratta aamma hiisti assigiinngittarmata immikkut aamma ilinniartinneqarsimallutit. Tassa maani hiisteqqaartalerama ikigama ataatsimooratta. Taava ila taakkununnga ataatsimoortunut eqimattanut ilaaginnarpunga. Kisianni malugisinnaallunga allatut aquttagaasut. Imaluunniit aamma unitsinniaraanni aamma allatut periuseqartartut. Uanga sungiusimasanninngaanniit allaanerusut. Tassa sungiusarneqarnerat allaanerugami. Taava ungasinngitsukkut immikkut taakku qanoq aqunneqartarnerini sungiusarneqarama. Oqarfigitippunga uagiga Kujataani K-putut hiistertaratta. Taava paasivara tassa uagut ila taamungaannaasaq ikilluta nammineq ilinniartarparput qanoq aqussanerlugu hiisterlu suleqatigiilluta. Kisianni maani sungiusarneqarninni paasinerivara timi qanoq nipimalu atornerani qanoq taakku hiistit paasisinnaanerusaanik qanoq aqussinnaanerlugu ajornannginnerusumik. Tassa periutsit allat assigiinngillat. Ja. Maasi, ukua hiistiutisi eqqaallatsiareerpat iluaqutitai uku itisilernerulaassagaanni qanorpiaq una iluaqutitaqartartoq? Taakku terapihestilu atortut aamma tassa uanga misigisakka malillugit eqqissinartumik tamatta aamma isumaqatigiittorujussuuvoq tassuuna. Eqqissinarpoq assut imminut nassaarusukkaanni, imminut malugilaarusukkaanni. Uanimi soorlu aamma hiistit malussarissuusoq taanna eqqaallattaaqattaareerparput. Illit tamanna qanoq imaluunniit misigisaqarfiginikuuiuk hiistit malussarinnerujussuat? Hiistimik qaqeqqaarama pissangagama assut. Aamma taava taanna hiisti malunnarpoq aamma pissangasoq. Aqukkuminaappoq assut. Kisianni tassa eqqisseriarama. Aappassaani immaqa misiligama eqqissisimanerullunga. Aamma eqqissisimaneruvoq. Taava misilittakkakka annertusiartornerani nammineertaleerluttuinnarlunga. Massakkut kisimiillunga angalaarujoortarpunga. Eqqisserusukkuma soorlu suliffimmi ulapinnikuulluni allamik saakkusulluni unnukkut nerereernerup kingorna angalaarluni. Tassa aatsaat. Tassa aatsaat. Pipaluk, illit aamma oqaatigivat hiisti aamma nalulluinnakkat misilinnikuusimallugu. Taanna qanoruna oqaluttuassartalik? Una immaqa Sisimiuni taanna. Ja. Hiisteq Sisimiuni. Sisimiuni najoqarnitsinni hiistiutilluni paasisimavaa tassa hiistertoq tikissimasoq. Taava ila hiisti aamma aktiverigassaasaramik. Nukiit atigassaasaramik. Ja. Taava aperiartorpoq tassa hiisterusunnersunga. Tassa nuannaajallattorujussuuvunga soorunami aamma kila ilimagivaa ila Sisimiuni hiistissalluni. Taava tassa hiisteriartorpunga. Taava hiisteq taanna eqqissisimasorujussuuvoq. Tassami. Sunaaffa eqqissisimavallaartorsuusimanngikkaluartoq nalinginnaasumik. Kisianni uannut naalaqqinnaarpoq. Eqqissisimasorujussuuvoq. Kisianni taava ukua hiistit soorlu uagut meeraalluta katsikkullu atortakkagut. Hiistit meeqqat hiisterisinnaasaat. Kikkulluunniit immaqa ikiffigisinnaasaat ila ernumananngitsut. Taakku hiistit Kujataani uagut ilinniarfigisorujussuunikuuarput meeraanitsinni. Taava uku maannakkut soorlu uanga qanusartuunik hiistiutigisaat taakku allaanerulaarput. Hiisteq ilisimaarilluartariaqarpaa inuttani hiisteq nujuarnerugamik. Kikkunnut tamarmik ikiffigineqarsinnaanerit killeqarneralutik. Taava taakkua hiistit soorlu uanga hiisterinngikkukku ilai attuunnarneqarsinnaanerit killeqarsinnaasarput. Apeqqutaallutik hiisteq aamma ilai qassinik immaqa ukioqarnersoq. Taava sungiusimaffaarittariaqarpoq inuttaa taanna hiisterfigisinnaasagunik. Katsi, ukua hiistit taamatut malussarinnerujussuaq illit taanna qanoq misigisaqarfigisarpiuk? Assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarfiginikuuakka, hiisteqartarnikuuvunga aamma naalanngitsorujussuarnik aqunneqarsinnaarpianngitsoq asii tamaanga aallartartut ulorianarsinnaasut hiistertanngikkaanni. Kisianni aamma soorlu isumalulluniliinniit ilaa isumalukujulluni histerniarluni histi aamma piuminaallerujussuarsinnaasarpoq. Ilaa ikiorteqarnani qaqisinnaajunnaartarnikuuvunga histi isumaluttumik histertoqarusumik. Kisianni tassa taanna ilaa histi, qanoq taasarpaat. Sianiginngisatsinni aamma taanna uagut katsorsaatitullu soorlu immaqa atortarsimavarput. Pinngortitamiinnerinnaanngilaq kisianni aamma histimut taamatut atassuserneq ima naleqartarpoq, angerlartarpugut histereersimagaangatta qannartarput eqqisseqqinnaarsimasoq. Immitsinnut naneqqissimalluta soorlu taamatut. Ja. Hestimi una Pipaluk, hesti pitsassuanngussappat una perorsarnera imaluunniit ima ilinniartinnera eqqarsaatigalugu qanoruna iliortoqartussaq soorlu pitsassuanngussappat? Ataqqisariaqarpoq siullertut. Uanga takorluukanni taakku meeraallunga ilaa hesterisartakkagut. Ataqqisariaqarpoq. Taava piffissaqarfigisariaqarpoq aamma. Taavalu immaqa aalajangersimasumik inittalerlugu. Taava ilaa inittaat, ilaa soorlu ilisimavallaarnagu hesteraanni ilaa aamma soorunami ilaa allatut pissusilersortussaavoq. Taava hesteq pitsassuanngussappat inittaani ilaa tulluartunngorlugu. Taava inittaat uanga nammineq isumannik, uanga taava nammineq sungiusassagaluarpara. Taavalu nammineq ilaa mikinerani tassami piaaraaneraniit sungiusimallugu. Taava pitsassuanngorsinnaavoq taamatut. Ja. Maasi, ukua Viska Horsesimiittut aamma hesterpaalussuummata qanoq taakkua soorlu atassuserniartarpisigit inunnut ukua ilinniartinnissaq eqqarsaatigalugit taavalu tatiginnillutik pinissaat eqqarsaatigalugu? Taakku ikiuuttartut soorlu weekendini aggertartut sungiusaasartullu. Immikkut hesteqartarput. Hesteqartinneqartarput nammineq atortagaat. Så, sungiusaasutut atorlugit. Så uninngaannannginniassammata nujuarsillutik. Aamma soorlu meeraanitsinni uagut hesteraangatta nakkarsimagaangatta ila nakkarteqassappalluni tassa oqarfigineqartarpugut ingerlaannaq qaqeqqissuutit. Ila hestit tamarmik eqqaamasarpaat. Aamma hestit assigiinngitsunik inittalersorneqaraangamik misileraalersinnaasarput. Aqutsiniarsarillutik. Imaluunniit aalajangersimasumik soorlu unipiloortarfeqarlutik, ileqqoqartarput. Taamaattumik taanna aamma pingaaruteqartorujussuusarpoq hestip ilisimanissaa. Ila una imatut pissusilersortarpoq, taava suut eqqumaariffigissavarput, sianigissavarput, taama pisoqannginnissaanut qanoq uagut unitsitsisinnaavugut tassami pinaveersaartillugu. Ja. Soorlu qallunaat oqaaseqartarput op på hesten igen. Arlaatigut misigisaqarsimagaangami tassa soorlu qaqeqqittariaqartarpugut. Ja. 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 Annerneraluarpalluni ila. Ja. Kisianni aamma hestit assigiinngitsuusaraamik. Soorlu kinaassuseqartut ila ittarami. Ja. Assigiinngitsunik aamma ersigisaqartarput. Eqqaamavit ataaseq hesteq Papik. Tupajasoorujussuugami. Taava ila eqqissisimatigaluni meeqqanut hesti tulluaqqinnaartigaluni. Kisianni taava ersigisaminnik takugaangami immaqaluunniit arlaatigut qisuariaraangami sangipiloortarami. Taava ilisimaarisariaqarpoq atassagaanni. Hestip taanna suut ersigineqai. Aap. Ja. Maasi uani ullut soorlu inuit hestinik takunnittarsimasumik eqqarsartarput misilerusussinnaallutik. Qanoruna iliortoqartussaq soorlu ilissi hestiutissinni misilerusussagaanni? Facebookikkut saqqummiisarput angalaartoqassappat imaluunniit trækketurertoqassappat tamarmik Facebookikkut ersiittarput. Taava, ja. Facebookikkut malinnaaffigigaanni tamarmik ersiittarput. Ja. Maannamummi, maani Nuummiut qanoq qisuariarfigivaat taama hesti takussaalernerat? Nuannarineqartorujussuuvoq. Aap, alutorineqartarpoq assut. Aamma ikiuuttoqartarpoq. Ja. Weekendini. Aamma inuiaqatigiit, nuummioqatigiit qujassutissaqarfigeqaagut. Iluaqutaasaqaat ikiuutaasartut, ukiukkut aamma aputaajaasartut. Assorujussuaq iluaqutaapput. Ja. Ilissi hesternermik nuannarisaqarassi una eqqaasarigaarput arlaatigut nuanniilliuteqaraanni, aliasuuteqaraanni, suleqatiginninnissamilluunniit arlaatigut aporfeqartaraanni. Qanoq innersuussinnaatigivisiuk taamak hiistertarnerup iluaqutaasinnaanera eqqarsaatigalugu Katja? Tassami ila uku uanga meeqqanut taakani ikiuutaasarpunga. Soorlu ilaannikkut aamma illoqarfinni allaninngaanniit takkutteqartarpoq meeqqanik misiliiartortut. Ila oqartarput, meeqqat taakku immaqa aalajangersimasut uumasunik ersigisallit. Kisianni naniartuaartarput taava imatut inerneqartarpoq ersigunnavillutik pisarput. Hiistimik qaqisinnaanngorlutik nusukartillutik imaattoq tassani hiistertarfimmi kaavissinnaanngortarlutik. Inersimasutut immaqa apeqqutaavoq nammineq hiisti qanoruna, qanoq isiginerlugu. Ila aamma peqarpoq qanillerusunngivissortunik. Kisianni misigigaanni misilikkusussinnaallugu aamma taamatut imaattoq ilitsersuisulerluni, tassami piffissaq aalajangersimasoq atorlugu ilitsersorneqarluni ingerlanneqarsinnaasarpoq. Pipaluk, taamanna misileerusukkaluarluni kisianni hiistinik hiisti ersigigaanni. Qanoq siunnersuuteqarsinnaavit misileerusuissortut eqqarsaatigalugit? Hiisti ersigineqarsinnaanngilaq. Tassami immaqa isigalugu ungasiamik ila ersigineqarsinnaavoq. Kisianni qanilligaanni paasinarpoq aamma ersigisariaqanngillat. Eqqissisimasuupput amerlanerpaat. Inuk eqqissisimaguni tassa eqqissisimassaaq. Taavalu ila hiisti qanilligaanni aamma ersinarunnaarnerusarpoq. Ungasiaqaraanni soorlu ersinarnerusutut ittarpoq. Qanilligaanni ila tukertinnissaq ernumanarunnaartarpoq. Soorunami ila tunuaniinngikkunik pitsaanerussaaq. Kisianni soorlu qanilligaanni aamma hiisti eqqissisimalluni pissuseqarsinnaavoq. Uku Viskehorsesimit eqqarsaatigalugit taakku hiistit. Ja. Aamma ila tikeqqaarmat taamanikkut imaattoq inupparparparujussuit tassa qinngutsinnukaasarami biilerpassuit allaat ataasinngornikkut orninneqaqqusaajunnaarlutik. Maannakkut malugisarpara ulluinnarilersimagamikku Nuummiut taanna immikkut ataasinngornikkut ungalusariaarussimasoq. Sungiussimalerpaat immaqa aamma. Illoqarfimmi soorunami malunnartarpoq hiisteraangat imaluunniit meeqqanik hiistertitsigaangatta biilit kigaallattuaannarput. Ila isigilaaqqaarusuttarpaat alutoralugit. Ja. Ilissi taanna, illit taanna qanoq maluginiarnikuuiuk hiistit takkuteqqaarnerani massakkumut soorlu ulloq manna tikillugu? Qanoq piffissaq issimava? Suli taamaapput. Biilit kigaallattarput assiliillutik filmiliorlutik. Inuit sanaqquttat aamma taamatut. Meerarpassuit nilliasarput. Hiisti, hiisti. Ja. Ja. Qanormi siunissaq eqqarsaatigalugu Viskehorsesimanngaanniit arlaannik sunik pilersaaruteqarpisi? Alliartorusup Viska. Suu. Inuit qanoruna. Kaammat qanoq taasarpaat. Misiliinissaanut kaammassaarusuppakka. Nuanneqaaq, iluaqaaq, toqqissinaqaaq. Uanga aappaatigut kiserliulaarpunga. Kisimi angutitatuaallunga hiistertaarama. Arnarpassuit. Arnarpassuit. Taamaammat immaqa nuannarinerusarpara ilaanni nammineq kisimiillunga. Ja. Hiisterlunga. Ja. Aamma malugisarpara ila qallunaarpassuusarput. Ja. Suu. Taava kalaallit ataasiakkaanngillat. Ja, suu. Ja. Ataasiakkaaqarput angutit misiliisartut. Kisianni imatut utikarneq ajoramik. Ja. Angutit immaqa isiginnaartut aloqusersuisarnermi immaqa vikariunngorusuttoqaruttortoq. Nå, eqqartugarput tassa nuannerluinnarpoq, taamaalilluta aamma aallakaatitsineq naanialissavarput. Pulaartukka kingulliit aloqusersuisartoq Maasi, taavalu hiisternermik nuannarisallit Katsi taavalu Pipaluk. Qujanarujussuaq maani aallakaatitsinni pulaarsinnaagassi. Oj. Hiisterluarisilu. Oj. Aamma isiginnaartut ilissi qutsavigaassi, isiginnaarassi. Illeq pisarnertut marlunngorpat toqqaannartumik aallakaatinneqarumaarpoq. Utaqqiisaajunngikkusi unnuullu naalluarisiuk.